Phung kaham joto ani vlogs nai tongnai rokno. Ani samung pailiya se ekdom busy, tabuk ang 11ta bai tongo, tabuk ang kisa haino khlaina hwnwi khai tongo video shoot. Khaimaya kisa bono se nogo mai raphuru mai borphuru hwnkhe ekdom busy, aswk khe samung pailiya, aswk khe samung pailiya. Phuru bai kwtal mai ramani season, parao jotono samung pailiya tabuk. Bisi nogo khe tei pailiya angbo. Ani bagwi ang vlog rok khai se manliya. Haino somoi manphuru kisa 5-10 minute rokni bagwi aswk phuru se kisa. Rokno mangso songwi charwnai chwng. Mai charwnani bagwi mangso songwi tongo. ये आपको क्या हो गया रे? Gadung nini mui tei colour kwrwi sile. आ जाएगा ना, धीरे धीरे आ जाएगा। Khaklo bai wak bahan. हवेली पे आ जाना, हैं? हवेली पे आ जाना। Oh my God. Gadung. Ang bagwi bini mangso colour kwrwi thango bosong kheno. Mui colour kwrwi bo. Miya oro tok bahan thangma colour kwrwi. Hamus. Gas o songwi tongo wngkha dal. Gadung khe ayang phataro thapao abo songo mangso. Abara mangso ang bebak ready khai rwo. Bebak bo suru kolna simi si. Tabuk bo ang bo ayang thokna hwnna thangsa ang ma kolano. Leng phuko tini. Yang osa yang osa kam bijingmani. Sampai ya leng ma kheno. Hama huma phai jeng abo kwrwi sono kwrwi hwnwi thangma aswk khe sampai ya. Khakloni bwtwi ongkha sukha sika mangso. Gadung khe mairok bai gari thok kwrwi hinwi gari thokna nani tang paikha. Hakhe ang kolwi ma tongo. Hai hai. Tongkhlai. Tongkha. Ang khe se dal boksa mano, omo khe kutugwi tongkha tabuk. Mo kasa sombar se khaisio guri nani da tei rwgwi rwgwi manliya. Kasa sombar khai rwkha, kasa sombar. Tomato rwi rwkha. Pasphoron, piyaj, moso kwthwi, tejpata, khlainai rwkha ta. Swrapsa chomwi tonwi suwi yakwi thok rwi rwkha ta. Rukliya ta. Somoi kwrwi hinkhe pailaiya. Ngai thapao hinkhe mangso muya kobo. Se khaklo. Ema hai khaklo kotorma tini songwi ri rwo. Abo mangso bai mai ranai rok charwnani. Oro moi baksa kolokma kotorma. Gandi nok nukhungo hai khwlaino tonwi rwo. Chakhumor ang khe chai phaikha. Chakhumor bai khe tonjak line line khe. Ani dal mui khe mwchang kha. Tabuk doina rwinai tikhlai siri si mankha. A mangso ni dal se ulo songmani. Mangso khe mwchang langliyo, mangso muna ler hwnkhe tei se kwbangma khe 2 kg wngkha na aro. Khe khaklo bo thaisa kotorma, mangso 2 kg, karai kotorma khe abo muna ler jokha. Dal hinkhe je tongmani kisa se wngsio, bebak songwi rwbaikha. Mankha, dal kari mankha. Thok sinai tini ani dal. Mobile bai se colour chanaya hai wng tongo. Yang real o naikhe colour pura kaham wngjak se. Tomato rwmani kisa late wngkha, pogwi nai ang ulo se rijak sio tomato ba. Saimanliya. Kwrak kwrak dang tongnai. Mukhai pen tomato bo. Mangso mungkha. Tamo doina ri kari sinai. Babo khe ageno mai suna nansi phaikha. Lerjagwi tongkha. Phat phat khe tikhlai ma rw sinai. Mami rok munbai baba bai khe nungkhe tabuk mai chulnani thana nai tonglaio swkhe. Takhe ang o mami songmani manwi rok hubai khe na, tini ni ani vlog aswk jora twi no jotono hor kaham. Bye.